On varajane koidik Kerisinimäel. Tuul keerutab tolmukahvatus hommikuvalguses palvehelide saatel. Samaritlased laulavad mäetipul merelaulu, tähistades oma Shavuoti, lauldes ja õppides Toorat kogu öö. Palve algas südaööl küla sünagoogis Kiryat Luzahis läänekaldal, enne kui palvetajad alustasid oma teekonda mäetippu, peatudes vaid palvetamiseks. Ja jõudes pühale paigale, kus samariitlased usuvad, et Abrahami proovile pandi ja kus Joosua püstitas kivist altari. Samariitlaste Toora versioonis tegi seda Jehoshua ben Nun, kui ta ületas Jordani jõe. Ta ehitas kohe altari Gerissimi mäele ja asetas 12 kivi nende määratud kohta. See on iidne rituaal. Arheoloogilised tõendid näitavad, et samariitlased osalesid Shavuoti palverännakul Gerisimi mäel vähemalt 2500 aastat. Erinevalt peavoolu juudi traditsioonist tõlgendavad samariitlased piibeliku juhist lugeda 50 päeva pärast hingamispäeva sõna-sõnalt kui pühapäeva. Nende festival kestab 7 päeva, mille jooksul toimuvad öised palvused ja rituaalid. Samaritlaste kogukond on tegelikult terve rahva järeltulija, kes eksisteeris, kellel oli oma keel, oma lipp, oma ajalugu, nagu igal rahval ja rahvusel on. Ja meie käsk on hoida hõõguvat sütt ja anda tõrvik põlvest põlve edasi, nii nagu mina hoolitsen selle eest oma laste ja lastelastega. Mina olen 126. põlvkond, minu lapsed on 127. põlvkond ja minu lapselapsed on 128. põlvkond selles riigis. Menashe Tzatka kuulub ühte 4 perekonnast, mis moodustavad Iisraeli samaarlaste kogukonna. Tegelikult oleme maailma väikseim kogukond, kuigi kunagi oli meid 2 miljonit inimest. Aga kõik impeeriumid, mis siit on läbi käinud ja kõik sõjad, mis on tabanud Iisraeli rahvast Iisraeli maal, on kahjustanud ka samaarlaste kogukonda. Me jõudsime madalseisu, kus meid oli veidi üle 100 inimese ja tänu Jumalale oleme täna 21. sajandi alguses 905 inimesega kogukond. Samaarlaste Shavuot on üks 3 iga-aastasest palverännaku pühast, mis nõuab kogu kogukonnalt mäele tõusmist ja palvetamist.